بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حرمت المسلمان <سؤال> دو النار بون كدرس مذا تاريخ بارد درب كشمك اسلدك خصوصاً تركمان آدن انجل بشقش بارد وتركمان قديم كتاب لرد ديلبتر شباردة شو درب كشمك اسلدك برنجول المسلمان دو النار تاريخ بالمك مخمدر Şonun üçin İslam alimlerimiz ham tarih barada kan Biz türkmenler tarihimizi bilmäge hasam mätäç. Çünki yaqin tarihimiz bize eserlerde yalınş ugrudylly we tarihimiz yoyully, bozully we yaqin tarihda yaşap geçen atawalarymyz yamanlap, qaralap, basmaç diýip, bisowat, qaltaman adamlar diýip ýygrynyrdylar. Qadim tariximiz barada bolsa, ýeterli derejede kitaplar çap edilmedi. Netijede O taryhyndan, dinindan bi habar. Orslar, kommunistler bizi gelip adam etdi. Türkmenler cahil, bi sawat, wagşi halka ken diyen yalan düşünce anandılar. Kabir kişiler. We taryhy bilmekden maksat musulman dogonlar atan bawanglan öwünmek däldir. Taryhy öwrenmekden maksat öz aslyny, geçmişini bilmekdir. Taryhda bolup geçen dogry we ýalňyşlardan netije çykarmakdyr. Taryhymyzy bilmekden maksat ata-babam bilen öwrenmek Çünkü Allah Teala'nın katında insanın gammati milleti bilen, aslı bilen yada da atavavası bilen değil musulman doğrundur. Takvalığı bilenler. Bir kişi her neyse Allah Ta'alan dinini ediyen bolsa sonuçta takvadır ve sonuçluk Allah Teala'nın katında kadir Allah Ta'ala hem Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Sülüsü'nün 13. ayetinde diye Ya eyyuhad nasu inna khalaqnakum min zekari wa unsa ve cealnakum şu'uban ve kabaila li ta'arafu إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير أي إنسان نر بسذي بر أركتن وذنانن يرتق وبير بيرين غذب الانتان شمان سذي ملت لر بولوك سذن الله تعالى نغتن إن غمت لينغذ قدر لينغذ هاف تقوى بلنغذر الله تعالى أهل ذات نر وأهل ذات خبر داردر دي الله تعالى قرآن كريم ده Şimdi musulman da onlar Turkman halkının adına seyretsek, Turkman halkının adı hükümünle esası üç sani ad ortaya çıkıyor. Birincisi bize de Türk değiliptir. Çünkü bu de Türkü halklardan. Ikincisi bize de Oğuz değiliptir. Yani Oğuzların, Türkların Oğuz toparını. Üçüncüsü musulman da onlar bize de Türkman değiliptir. Türkman sözüm Oğuzlara musulman bolunundan sonra berilen attır. Bu oğuzların hem meselin qabul kabul etmeyi bilen oğuz yerine Türkmen adını ulanıp başlaptır. Her bir yerinin musulman doğunlar gelip barada bu arada ayrı durup geçsek. Türk adi ve Türk kovumu bu arada tefsir kitaplarımızda ve tarih kitaplarımızda Türk, Türk'ü kovumların Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yafes atli oğlunun nesli de Turki qovumlarım, Nuh alayhis salamın yafis atli oğlunun neslidi qaydili. Tafsir kitaplarimizda o tarih kitaplarimizda. Misal üçün, Kur'an-ı Kerim'in Saffat surasının 77. ayetinin tefsirini tefsir kitaplarimizda, tefsir Kurtubi'da, tefsir Ibn-i Kethir'da, tefsir Tabari'da, tefsir Baqawi'da wa başqa da tefsirlerde Nuh alayhis salamın sam wa ham wa yafif atli oğullarının bolonluğunu Wa tupandan songro dunyada ki şol Shol Nuh alayhi salamun ogullorinan önib etenlugni yafis atli ogullinan turplorin doranligi, turki qovmlorin doranligi aygib gechilya musulmanda ogullar. Wa bu barada tabi'in naradan biz tabi'in nip kimadiyas musulmanda ogullar sahabanu goranlara, yan piyikammermiz goranlara wa imanadanlara sahaba olor goranlara tabi'in niyas. bu tabiinlerden Said bin el-Musayyab'ın sözünü aydıp rahimehullah'ın sözünü getiriyorlar şu tefsir kitaplarımızda. Delil yok bunun. Tarih kitaplarımızdan Bidaye ve Nihayede Ibn Kesir'in ve al kamil fi't Tarih İbn el-Esir şu malumatlar aydırıp geçiliyor. Türk dilli halkların Müslüman doğanları en qadimi sözlüklerinden biri kabul edilen Divan-ı Lugat-ı Türk'te Ahmet yazan Türk barada Mahmud qaşqarlı şeyle diye Nuh Aleyhisselam'ın Yafes adlı e, diye, Türk deyip bir oğlu Bu Türk kovumlarının hem Türk halklarının hem şöyle Türk adlı oğlundan dörenliğini bellep geçiyor. Bu önemli Müslüman doğumda Türk adımızın gelip çıkışı var gurru. İkincisi deydik bizden adımız Oğuz. Oğuz adımız nereden geliptir? Mahmud Kaşgarlı yeni de şöyle şu kitapta, yani Türk halkının aslı barada Nuh'un oğlu Yafes'in oğlu Türk'ten gelenliklerini aydından sonra iyi ziyanından Türklerin bir neçe taypalara bölünenliklerini bu oğuzlar hem ve oğuzlar hem şol taipalardan biri din aydıp geçiyor. Ondan sonra Mahmut Kaşkarlı yine şu kitapta Oğuz sözünü açıklarına şeyle diye. Oğuz bir Türk taypasıdır, Oğuzlar Türkmenlerdir, bunlar 22 topordur diye. Her toporun öz alamati, o mal garalarına basyan o e, tağmalar bardır. Biri birilerini bu alamatlar bilen tanayarlar diye. Yani bu da musulman da onur oğuz adımının gelip çıkışı. Üçüncü bizim adımız ne dedik musulman da onur Türkman sözü. Türkman sözü ve Türkmanların musulman bolşu barada musulman da onur. tarihi var adı kitapların biri var. Profesör Doktor Faruk Sumer tarafından yazılan kitabın adı Oğuzlar Turkmanlar. Ve yine de beş tane profesör, doktor bulun, kişi tarafından övga münasip bulun, ve oğuzlar ve Türkmenler barada de yazılan en mühüm kitapların biri deyip, övülen kitapların biri. Son için, Türkmen tarihi barada de kılıklanyan doğunlarımız, Türkmen okumalı kitaplarının biri hem Faruk Sumar'ın Oğuzlar Türkmenler adlı kitabıdır. Şu kitapta Faruk Sumar, kitabının 72. 79. 80. sahipalarına şeyle diye 10 asırın başlarında Türk halklarından ilkinci bolup ıslamı kabul edenlerin Türkmenlerdi anıktır diye yani hem yani bütün Türkü kovların içinde 10cu asırda has taki miladi 960 yıllarda ilkinci bolup ıslamı kabul eden Türk halkı kovumu Türkmenler şu anıktır diye. Ve diye İslamı kabul edip musulman bolan oğuzları, musulman bolmayan oğuzlardan tapa avutlanırma uçuyun Orta Aziyada musulman bolan oğuzlara Türkmen değil yerdi diye. Yine kitabının başka yerine diye ön hem bellep geçişimiz yali ilkinci İslamı kabul eden Türkler, Türkmenler bolan uçuyun musulmanların arasında Türkmen adi, musulman bolan Türk manisinde ullanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlanlan musulman bolan oğullary berlen attıq, barada şüphe ýokdur diýi. Ýani yani şundan belli bolýar yani, hem musulman dogunlar türkmen sözü musulman bolan oğuz diýmek. Ondan soň diya Faruk Sumer gerdiýdi we Beyhaqiýa ala gazna le hem oğuzlary musulman türk manysynda türkmen diýip ýatlap geçýärler diýi. Bu wagtyň geçmegi bilen her ýerde türkmen sözü oğuz sözüniň yerini aldy diýi. Diýmek Musulman dogonlar şol aydylanlardan belli bolýar, Türkiye halklarının içinde ilkinci İslam'ı kabul eden Oğuzlardır. Ve Türkmen sözü olsa şol İslam'ı kabul eden musulman bolan Oğuzlara berilen ahttır. Yani bu Türkmen sözün gelip çıkışı bu Endi Şimdi Türkmen sözün manisi ne mi Bu arada da musulman doğanlar iki tane karayış var. İki tane düşünürüş öne Birinci karayış Türkmen sözü Türk manendir. Farsçadaki Türk manend diyen sözünden emele geldi diyen gurrum. Manend Farsçada mengeş diymek. Manisi Türk manend yani Türkler yali yani Türk'e mengeş diymek. Ve vaatın geçme ulen Türkmen bolup kalıptır. Yani bu bir öne sorulun gurrum musulman doganlar. Bu karayşi e, Mahmud Mahmut Kaşgarlı turkda, Ebul Gazi Bahadır Han Türkmenler barada yalan şecereyi terakimatına bellep geçiyeler. Bu gururunun Mahmud Kaşgarlı tarafından öne sürülen ba. Divanlı otu Türk Mahmud Kaşgarlı Türkmenler oğuzlardır diye ve izyanın Türkmen sözünün gelip çıkış barada bir hekaye yazıptır. Ol hekayan kıyıs kaçası musulman doğanlar Zülkarnay'ın Orta Aziyada bir yere baranına 22 kişilik bir Türkmenlere kavat geliyor. Elbette ol vaqt bize Türkmen derler, Türk diyerler. Sonra Zulkarnayn bu yigrim kişinin daş sıfatından, daş keşbinden Türkler düğünü tanap, bulara Türk manend, yani Türkler yalala, Türk'e menzeş yalala diyenmiş, o şey dup bize Türkmen nip qiyiz kalip, şul at kalanmış. Bulu birinci qarayış musulman doğanlar. Türkmen sözün gelip çıkışı barıda. Türkmen sözün manisi barıda. As doğrusu. Türkmen sözün gelip çıkışı barıda ikinci qarayış musulman doğanlar. Türkman <imitation> sözünün Türk iman sözünden emele gelendir. Bu arada İbn Kesir Bidaye ve Nihayede 11. cildinde şöyle diye: "Summe dakhalat sanatu 49 ve 300." Sonra diye 349. yıl girdi diye Hicri yıl. Ondan sonra Şirlebol geçen zatları ayrılıp geçenlerin son şöyle içinle şunu hem diye: "Ve fiha eslem min't <imitation> Türk 100 alf harqa." فسموا الترك إيمان ثم خفف اللفظ بذلك فقيل التركمان ابن كثير ديا وبو الله يعني هجري اتشذ قرق توقضن ترك لردن اكيذ من تعدر ديا إسلام جيرد دي. مسلمان ولا ديا وقالرا ترك إيمان ديب آتلان نردلر ثم ربصوذ ين اللاشتر دي ديا تركمان ديب قال ديا ويندا قابوس المحيطة عرب تلنن سوذلو قاموس المحيط تكون نكتاب لردن للفيروز أبادي ديان مؤلف يهضج ولهم تركمان تظن دشنر لنا التركمان بالضم فجيل من الترك سموا به لأنهم آمن منهم مئة ألف في شهر واحد فقالوا ترك إيمان ثم خفف فقيل تركمان فيروز أبادي أبادهم قاموس المحيط ديا تركمان ثدو ديا تركلاردن بولن bir halktır. Olardan ya bir aydı 200 nun kuşu diye musulman bolly islama girdi şoň üçin olara turku iman diýdiler diye soňra bu söz ýeňilleşdirilip türkmen dip aýdyldy diye. Näme musulman dogunlar türkmen sözüň manysy man, barada öňe sürilen esasy iki garaýş şol. Indi bu iki garaýşyň içinde hakykata has ýaqyny musulman dogunlar ikinji garaýş. Sebabi musulman doğunur. İkinci qarayışı bu işlönür yan zat arkasında haqiqi bolp geçen vaqa bar. Amma birinci qarayışın yani Zulkarlay Zulk Zulkarlayli gurrun bir aslı we esasy bolman hikayeden ibaret. İkinci qarayışı bu işlönür yan vaqa musulman doğunur Faruk Sumur hem Faruk Sumurun hem diýişi alaq anyk goşup goşup bilinýän zat näme Türkmen adi Türk qowmlardan ilkinci İslamı kabul edenlere berlen attır. Turkman sözü diye başta Orta aziya musulmanlarının arasında musulman mani manideş söz hokumunna iman eden oğuzları iman etmedik oğuzlardan ayırmak üçün ulanulayan attıgıdır diye. Hatta bir oğuz musulman bolonna Turkman bolu diyerekenler. Faruk Sumar kitabına musulman doğanlar Hicri 349 o miladi 960 yılla Türk halklardan 200 min çadırlık kişilerin musulman bolunduğunu tarihçiler bellep geçer deyip Faruk Sumar hem bunu getiriyor. İbn-i Kesir hem yanı deydi, 200 min kişilik, 200 minlik çadır deyip Firuz Abadi hem deydi, Faruk Sumar hem şunu getiriyor. Wa aydiyan yıllar hem nama biri birine qabat gelip dur. Elbette Faruk Sumar hem şol köyünü kitaplardan alıp aydiya. Ve oğuzlar doğlu ıslama geçinden sonra diye, Oğuz sözünün yerine Türkmen sözünü ullan başlayalar, emma oğuz atlarını hem Türkmenler yattın çıkarmayalar. Yani musulman doğunlar dersi cemlesek, Türkmen halkı, Türkü halklardan ilkinci ıslamı kabul eden halktır. O Türkmen sözün manisi iman eden musulman bolan Türk dimektir. Elhamdülillahi rabbil alem.